Mayambu taram nokjabaga loinana Panthoi Manang na ikoknona khuramjari. Ngasi su mahausagu mayamgidamakta yam nungairaba Phunga Wari ama puduna lakjari. Wari asibu ibirakpana Yunisun lai khura. Khul amada chahi nifu khazik helaba Tomchougi Bhoot Nupa ama leirami. Laikai miyamna mahakpu Khura mingau ase haptuna Khura Tomchougi haina kaunarami. Khul aduda laiba nupa nupi ahal angang khaktana mahakpu Khura Tomchougi haina kaunarami. Khul laikai aduda mahaki mamingbu Khura Tomchougi haina chatlami. Tomchougi yum aduda mahak mathanta lei. Lai tingi thaugalde hena mapungning luptuna leirubana. Yumba lambigi wakhal asi mahakna thoini hena khalhaurudre. Mahak khul adugi ana aye layik tinek yawrakpa matamda mahakna lai khurumduna miyamgi seba tawrami. Mabuk mapau phaba mahakni khunja miyamsingnasu mahakbu yamna nungsibi. Asumna matam khara amasu khunja miyamgi thaugal tawduna leiraba matungni. Tomchougi wakhanda anabu wakhal ama phawba hawraklami. Ayase hawjik phawba pakhang oiribaniko. Khara leirabadi pakhang oina oina. Unsa asa loina khujin khragani. Ai nupi ama thidaba yade. Hawjik bo ibu amu nupi thiba phangkidrani. Karamba nupi nabu aingonda yabigani. Ai isa laiwatino haiba misak amani. Aina haijariba singa sibu sizinaduna nupi ama phabade irai laiba thabakni. Adubu laiwatino na phaba nupa nupi asidi mayai thuna chami. Koina punsigandi. Aiba pokpi imabu pabana laiwa tawduna thawai mi kauduna nauthemduna phaki hai. Aduna maram oiduna aigi imado nganna sikhi. Masini laiwa asigi mangjaba. Aduna asumnadi tawroigi. Wakhalda makata na mo asumna khali. Changyengba ama oina Bhoot sanarage. Atai maiba maibi singna tawdaba maong amada Bhoot Nupi amabu sanarage. Bhoot Nupi amabu yakaibiduna aigi nupi oina thamlagi. Masina farani. Ngasi oirabadi mahaksu siraroi. Aiksi nungairani. Bhoot Nupi na aigi loinabi oirabadi kanamatana ingonda henjilakpa ngamnaroi. Kanade ngasi ma hekta tawrage. Hori namidangda Bhoot Nupi kaugi thaurang tawba haurage. Tomchougi wakhanda Bhoot Nupi amabu kauthokduna magi nupi oina thamlage haina chabyungna khankirami. Aduna kaithalda chatuna lai khurambada changadaba mapot masai sing adabu leirage haina thaurang lami. Tomchougi mapi ama hongdoktuna makuta khaw ama yanduna kaithal tamna chatlami. Kaithal tab lambi aduda chatlamba nupa amakhakna Tomchougi bu kawraklami. Ho Khura Tomchougi amukta ngaibikho. Ha kaidari bungo. Khura kaithaldara. Kaithaldani. Aisu kaithaldani. Lambi thokle punna chamina khrasi. Makhoi ani du chatli nupa aduna amuk. Khura bu yum pandana. Pakhang bunsi aduda adamak loisin khrage hairibo. Wakhanga amada tawidraba kaino. Khara su khanbadi faida. Ibungo ipok hau iya langla matam asida. Karigi wakhanoda mo. Khandre kari mata khandre. Khura bu kanana pok haure hanure hairiba. Nate chahi yankhai phau sojiba khura bu karigi naya langlubani. Yamna watli da matam. Khura nangna khulaikai asigi anaba mayamgi thawgal tawringida. Nangna sagi thabak tawbadi pukaw he kawbira boy. Habide hani Khura. Pangal mayang tasilakdringe da nupi amabu thijinbiu. Ibungo kanarai. Hanu thangasida hanu lamcha onduna. Kanada mo waining ludre. Ai thanda adamak leirage khanjare. Migi machadabo aigi sahi matang asida amuk lawsinduna thamlaga pangwa he wamina nabani. Madugi wakhanga khanningjai. Madu yadini Khura. Khura na lai khurama matamdasu pipa haiduna panduna khuramliba natro. Pipa gi matangda khangbadi Khura na bu hendongna helamgani. Aduga nupi thirui. Tong Khura. Apamba leirabadi hekta haijalo. Soidana yarkani. Khura gi bu kari watpage. Natungda sum inarakladab poni. Ibungo nangadi pangkhai hairiba. Miyoibagi punsi se yamna lubani. Pami ningi haijuna. Hekda tawraga kona thangda mamaida asoiba aranba kaya ama lakpani. Lai tingi hikap likapti aigi leiwa asina ngakthokpa ngamido. Adubu ibungo pusigi machet taba khungchati lai koti khuramduna su ngamloi. Kaino Khura
Nakhoi amaiba amaibidi yanadaba nupa nupi anibu yanahanba. Yanaba nupa nupi anibuna yanahandaba. Khaidok khaijingi thabak ase yamna hai haibadaine. Aduga karigi khurana kiriba. Hai, punsi gandene. Kuini sang laiminaba phangloidaba amagidamak. Matam khara nungaiba manglanda khongdabado ai pamde. Migi masabasu wahaningde. Adunane, aini ithanda na mahangduna leibase. Maring na saba sangbaide na mahangde hainabani ko khura. Wakal muna tawbiho. Asung wari saduna lakpana kaithel adu yauri. Makhoi ani lambi khaidoknakri. Tomchousu magi mapot lainaba thaurangi. Safu yan phamda changduna safu amu mahakna khalli aduga hangi. Ine, sigi safu macha asibu mamal kayano. Ibungo khura Tomchou, apikpa safu asibu karigino ne. Lai khoramgodaba ama leiba. Nang ama khul laikai asida leirambase onthokna laibak phakre. Khul asida anaba leirakpa pumnamakpu nangna loina layengbiri. Adubo ibungo Tomchou, nang sunapi amatang thizillabadi yamna phagadabani. Maduma aigi punsi asina thaidokduna chalagini. Chafugi mamal se kayano haibiroini. Sumdauro, ahum makhaibadi pibani, ahum hek thamlamu. Chafu masa asidabu asuktangna mamal haiba hunabrane. Khara tabiyu kaidauge. Nakhoinadi tangi tabiyone hekta haiba. Somdadi aina makhoidagi lawba adudasu mamal se tangna adumak lawriba. Laibak tawfamnaga laisilakte haibani. Khangdre. Siki ama ana ama tongnaba hotnabasida onthokna warabajani. Tomchou na mapukningda khali. Mahaki thokpa waring ama lingduna leiri. Pida hek bizaramlaki. Chafu adugi mamal adubu piramduna mahakna pairiba khaw adugi manungda hapchali. Adugi tungda mafam adudagi amuk thoklami. Amuk potfam amada changi. Ine, lang ahingba simaga dasing mayom amaga leijaki. Asi khakna yaradro. Yarani. Tomchou na mathang apot masay singado suna balairami. Laiba pungloy rabada mayumda amu halami. Mamsilak laba matamni Tomchou na mahaki phamung aduda hipna wakhanda amu asumna khali. Aina ngasi tawgadoriba thabak ase yamna luba thabakni. Khasik hek soi kibada Bhoot Nupi adubo aina phabagi mahutta mahak nei bo ina phaduna chenki gadoribani. Masigi mathakta ahanba su oigadoribani. Aduna chak saba yadri. Ngasigi namidangi chara asimadi hendoklaki. Kanana khangni amuk namsinkrabadi. Amuk mathanda wakhal adu sagajai. Bhoot Nupi aduna aigi nupi oiduna yum asida leiraba. Fatnabu nungaigani. Nate aibu haibu hainagadrane. Maanaga nuksina kauraga aina kumba. Ngai ngamdrada onthokna. Fajabu nupi ama oihenduna lenage khangani. Makhoi miyam naibu nupi thiba khangdaba pakhang sarini haina laknabado ikaiba piki. Bhoot Nupi adugi warina pumnamakta losilaki. Asumna ngahak khanduna leiraba tungda matamsu asum thengzilakpana mahakna tawgadoriba thabak adubu tawnaba thaurang tawba horami. Lamyai aduda kaunagi phak ama thari mamang adudana ising asengba tawduna taren pungphaina khiktoktuna sengdokle. Changadaba posangsing adubusu loina mamang aduda thenduna thamle. Tomchou su khudai ama seli hurikti litte aduga phak aduda phamthei. Mapot masaisu loina surabani na haujikti thabak asi tawba hawraki. Hayum sidaba soibi lanbidaba. Makhut aduna posangsing adubu mafam chana sinba hawi. Chafu adusu mamangda thammi. Phi machet kharana lai fadibi amasu semlami. Semba loiraba lai fadibi adubu chafu adugi manungda hapchilami. Aduga laron tare na khumjinnaba sem sari. Matamduda Thawai Nupi Bhoot Nupi amabu kaunaba machil aduda laison sonba hori. He Thawai manga nang bulang ahingba asina tringlabani. Matik mayai laibi ama oiduna aigi nak asida laklo. Nangi Thawai bu chafu asigi manungda hapchinduna thamlabani. Nate famda teraklo. Makhut aduna lang ahingba adubu koi chingli bahangna adumna tawba aduda mahaki sumang aduda yamna kanba nungsit ama silaklami. Nungsit adugi marakta uru leiba nungsit laibi ama suyauri. Nungsit laibi aduna sumangi akoiba aduda ngahak koilay leiramlaba matungda saban chadaba yengbada akiba pokpa Bhoot Nupi amagi saktamda onthore.
Imungdana Tomchougi Bhoot Nupi adabu kanna kauri kanna chingli lang ahingba adabu chingba loiraduna chafu adugi manungda thuna hapchilami aduga mathak aduna larona chena yomsinduna khumjilami phi amana amuk chena khumjilami aduga makhauri mapa aduda paya tarena chena kanna kisilami asumna tauba asida mahaki lonsinduna lairiba mamang thong adu mathanta nam khaireklami madugi matungda Bhoot Nupi aduna imungda changlaklami Tomchougi tauriba soliba laiwa laison mayam asida Bhoot Nupi adugi matik mayai so hengatnaba loina yaurabani masigi manungda taibang megi yumda phawba changba ngamlabani Bhoot Nupi aduna laimang aduda chapletuna laikhre Tomchougi Bhoot Nupi adubu yengduna machanda yamna kanba laison ama amuk solami masina Bhoot Nupi adugi hakchang adubu pangthanabani ahing asida nang naigi thawai pumba phajinduna nangi nanak asida chingsilliba asibu karigino Tomchougi Bhoot Nupi adugi akiba saktam adubu yengduna aina loina haigani nasak adu thimale yengbada kisai phasaba saktam amada onthoro Bhoot Nupi do masak mataw yamna phajaba nupi amagi saktamda onthokhirami mahaki phajaba saktam adubu ubada Tomchougi mifam hongkhidre nupi aduda luptuna laikhre hayo aibu karigi kaubano nangbu aigi nupi oige haina kaubani nangi thawai asibu aina safu asigi manungda haptuna thamkhrabanina aigi punsi asina lariba makhaidi nangbu thadokhraroi aduna nang aigi oina aigi yum asida leibatai hayeng aina siramdaida nangbu amuk soidana thadokpiramgani Bhoot Nupi ado mahaki thawaibu phajinduna thamkhiba aduna maram oiduna chinthokpa sungamlamde mahakna hairiba wafam adubu yaningdana adumak yaba tarami phari ai nangi na phamdage chelaroige yum asida nangi nupi oiduna ai leirage adubu hayeng tungda apa phada tholakpada madupumnamak nangi naral oigadabani Tomchougi nupi adugi phajabada ngawbana henkibana mahakna hairiba sing aduda hoi haina yarami Bhoot Nupi ado mahaki kada changkhirami Tomchougi nupi adubu yengduna wakhanda khalawi taibang midagidi laini hena phajabajani ko phasai phunga hoi ngawreidi phare ma boi yumasida lengdana adumak thambiraki aisu wakhal khara nungaina di leiba yaragani haina toriba thabak ase phajana maipakle chaiba sing adubu mafam chana loiseli aduga thawai yawa chafu adubuna yumyai aduda lebak tawduna phumjilami sida asum leiro hayeng aina siramdaida amuk lokthokpiraki Tomchougi amuksu chafu adubu magi Bhoot Nupi aduna sokpa ngamdanaba laison soli aduga phumjili magi kada changlei phamung aduda mahaki nupi Bhoot aduna mapi ahanba setuna makok khumduna phamduna leiramlibada uri mapukningda khali mihul kase karino matawri luhongbagi ahinga chapmanakre asumna tawnaba oireko as ikaibase khara fanaba hida khara thaklamdo pone ise magi nupigi manakta changsinduna phamthai aduga yengduna kawi ibele nangbo aibu waraubrane Tomchougi magi nupigi mamingbu ibele haina nuksina thonduna kaubirami ibele na mamai adu leisilaktuna karigi waraugadoino ngasi haiba namit asidagi nangase aigi ipuraiba oirabani ipuraibagi marum thoptuna matam khara hingjagadawribani ipuraibagi thaugalbu matolomna tawjagi phare ngasigidi matam ase phana yamna thengli tamnaba tawrase Tomchougi makhada phak ama thaduna tumlami ibelena phamung aduda tumlami ahing aduna makhoi anigi luhongba haibadu sakhirami nungaiba wakhal amaga loinana makhoi ani tumna khirami mathangi numitni Bhoot Nupi ibelena yahongana hagatuna sumang adubu waite thoklaba tungda lai khuramduna leiri Tomchougi su yahauraduna mapalda thokli magi nupi ni haina leiriba masak phajabi nupi adubu anganba marak aduda mayek sengna ubada mathamoidu pungsum sumkhirami dhari aduda phamthaduna magi nupi bumunna yengduna leirami ibelena mamai hoselaktuna amuk phambiraga leiranu haugalalabadi nasunaya sengbiruro aina phamlisa nangi phajaba adubu yengduna phamlibani laima nangsi onthokna phajaidego khitopiro nangi oina adumak leiradabane aisi ai sakhumda changleko
Asi haiduna ibelaina imungda hek changkhibaga nupa ama laktuna Tomchougi sumangda leplari. Nupa adude Tomchougi yum aduda nupi ama leiramba aduda ingangaklami. Tomchouna nupa adubu yengduna ibungo kari lere. Mangolda fida ama thaduna phamali nupa aduna hangi. Khura hauji nupi ama sida leplamlaga changkhiba adubu oh aigi nupi. Khura bu karamba matamda luhongbikhibage. Aidi ko ingaw ngawri. Chawna luhongkhiba natida. Samna sumak luhongkre. Paw ama ita tadaba aduda kaino da ibungo. Aibo yum pandana sumak layu hairibro. Nangna lakbubu kari leirabage. Aigi pabdo yamna kana naduna lehawi. Amukta thuna lakbiyu haina kawbulak jabani. Kari oina ngamdribani haibagene. Mahakido loina sure haibayari. Khura soidina amukta lakbiyu. Phare ngahak leibaga ai soidina lakhi. Nupa adu thokri nupa aduna lambida thengnaba nupi amada asumna hangi. Ine Khura Tomchoubu luhongkhrabrane. Kadaidagi wanoda pakhang sari oiduna leirabani. Manade mahak asi luhonglena hairibani. Nupi masak phajaba amasu mahakki yumda lehawi. Asengbarane nangna hairiba asibo. Asengbani. Thajadagana mahakki yumda hekda chalaga yengbiruchu. Nupa ado amuk chaikhre lambida thengnaba miyoi singda paw adu mari mahakna tamkhi. Aduga nupi adunasu lambida thengnaba miyoi singda paw adu tamduna lakpana lambidagi nupi aniga makhoi ani ahum punna Tomchougi mayum tamna laklami. Amana hai thadi thasakhidre dai hakde ngarang na kaithelda pot leiba laklamlibani. Maduda ainaga nupi ama thisilu kaina haibada mahakna thiroi kaina khumlakribani. Aduga nupi ama leire kaina amu ho asengbado khanglagani thongal yore changsilasi. Nupi ahumda changsilai sumang aduda leptuna kawi. Ho ibungo Tomchou nangbu leibro amukta mapanda thokpirao. Tomchou su thokli. Ine indon singlakpiri kakhapiro. Ibungo lambida nangi paw ama tari. Maduba chumra haina hangena laklibani. Nate nangbu luhonglabrane. Nangi nupi lei hairiba asibo. Ine sing asumbani. Tek nupi amadi thisinjare. Karam kanda thiriba. Aikhoi di paw amata takhidena. Tomchouna asumna khumjili. Nupi mayum lomda kaina oina dum katkre. Ine sing aigi nupi do kauthokjarake. Masaka amta yengbiko. Asi haiduna Tomchouna magi nupi bo kauthoi. Ibelai su imungdagi thoklai. Mangolda famliba nupi sing aduna nupi adubu yengi. Nupi adugi phajaba masak adubu ubada asumna hairi. Haima masak asidi yamna phajaina. Nangna asukoiba matam ase nayum pandana leirliba adude masak matau phajbi mahaksi oina ngairamliba oireko phajai. Amana amuk hairi. Chawnaga luhonglamlabadi phagadabani. Aikhoisu yahawnidana. Adubu phare nangi nupi ama leibase aikhoisu nungaire. Nangsu sathok tawbada nungaijaridana. Asigumba wafam asi tabada Tomchoudo yamna haraujarami. Mapukningdasu khali. Aigi nupi se phati phajarabajani ko. Asumna khullaikai aduda Tomchougi nupi ama leire haina wawa launa khirami. Miyoi kaya ama laktuna Tomchougi nupi bu yengnarami. Asumna matam khara hujinkhirami. Ibelaina magi wakhanda khali. Ai ase taibangmi amadi nati. Aina taibang panba asida thoktuna leirabanina. Aigi sinjak oiriba mi asidi phaduna chadaba yaridawri. Nami kharanidi ai asumna wana matam lelidana. Haujikti aigi asingba saktam aduda onduna taibang mi chaba taibang mi gi thawai loba hawrage. Bhoot nupi ama oirubana mahaki lam chatlado uthoknaba honare. Ahingi matam asida ibelaina tapna hawalaktuna mamang thong adubo hangdoktuna mapalda thoklami. Amamba marak aduda sumang aduda kumthaduna mahaki asengba saktam Bhoot nupi aduda onthoklami. Aduna tawba aduda mahakti yamna haraujaba haibadu oirami. Mapukningdasu khali. Haujikti nungaire. Napasina aibu taibang migi mayumda changbang ambagi matik mayaisu hapire. Aduna taibang migi yum ama hektada aina changduna mi saba yaragani. Asumda khandala Bhoot nupi do mafam adudagi paiduna yumlak amada chatlami. Mahakna asum yenglakpada
yumgi thonawna khara hangduna leiribadu urami asigi ahoba makhul asida phaujinduna hekta changlaki mahangna ahoba aduda phut phaujinduna phamung aduda yadaduna leiriba ahal nupa aduda phanchong sinduna sor aduba thali aduga amuk phanchong thoraktuna mapanda thole asumna tawba asina mahaki matik maye asi asum hengatpa haibadu oirami yamna harauna mayum tamna hale aduga ibelegi saktamda amu onthoktuna imungda changkhirami mathangi numitni ahingda siraba nupa ahal adu naaduna adumak sikibani haina khanarami numit asigi namidangni ahingi matam aduda ibelaidu hawgatuna mapalda amuk tholei mahaki asengba saktam Bhoot Nupi aduda onthoktuna paiduna amuk chatkirami mahangna asumna yumlakta paiduna lakpa asida yena kharomda amuk changlami maduda nupa naha amakhakna amang sangda makhong hamluraga tholaklami nupa ado makhutta khoiru thongmai amadi pairi mamit aduna hangani yengluba matamda akiba saktam amana mahaktamna paisilakpa aduda pakhatladuna makhutta paiba khoiru thongmai adabu makhada takhirami maduda adumak mai adu mutkhirami Bhoot Nupi aduna magi thawai adubu nupa aduda phanchongshili aduga mahaki thawai bulawrami Bhoot Nupi asigi mihat asi asumna songsinduna thawai loba asi oirami thuna yangna mayum tamna halaktuna ibelegi saktamda amu onduna imungda changkhirami mathangi numitni yum adugi yena kha aduda mi mayam amatinduna leiri siduna leiriba nupa adugi haksang adubu yengnari nupa amana hairaklam kari karam tawraga siriba jano khudam changdam amatta phangdaba mihat asibu mahaki se ahingda makhong hama thokpa male laitin soidana thengnaramgani maduda asiba adugi waraisun phangdana adumak aroiba mathau mangam pangthoki asumna numit khudingi khul aduda mi amam adum sijilaklami matau asida kunja miyamgi thamoi adudi yamna pakhatnarami yamna langtaknarami nupi ahal amana hairi nong mana ahal amuksi nong mana angang amuksi asumna sijilakpasi masing yam silakle kari karam tawribano haibado aikhoi putna amukta khanasi wa kaya ama khanaraba matungda khul aduda laiba laitin khuramba maiba tomchoubusu kaurami tomchousu misi sing adugi matangda nungaitaba kaya ama phauze khunjam yamsing yumda seksona leinabiyo aisu kari tawba yabano haibado munna amukta khanduna tawjagi aina asum khanbada tholiba thawdokse laitinga mari soidana leinagani haina khale adubu yenglaki asumna hairamduna mayum tamna halami tomchona mayumda phamduna wakhal kaya ama khalami Bhoot kumba thawai kumba amana soidana oigani masi adu kuiba matam asida khul asida karimata tawramdraga handak marak ikhang khangaudana misi mina yamna toikhalaliba sibu tomchou yamna phaba misak amani bahakna laitin khuramba phana haiduna su phattaba mahi sisinaduna mengonda khak awaba pidaba misakni maram asina khunja miyamna thokliba thodok asida mangonda karimata chingnaramde tomchou du wakhal asum tawraba tungda magi nupi ibelaisi Bhoot Nupi ni haibado khangning ningsinglaklam aigi nupi se Bhoot Nupi ni ko khul asida thokliba misi mina sing asibu mahakna tawriba jara han amukta tawramba nate mahakna igi yum asida leiraba numit kharanigi matungda tawrakpani phare ei mabu kupna senaraki tomchona magi nupigi maphamdadi ahenba wa kariso hairamde numidangi matamni chak chaba loyaduna makhoi ani magi phamungda tumnakhri tomchona magi nupibu hektum khibaga tapna hogoli aduga mahaki mapi marolna matum tasinduna phamung mathak aduda sangna thami madugi mathaktana phaijupna kupsili mi amana tumbagi maongda saduna thamlami aduga maning thonglomda thoktuna sumanglomda lai sumangi marum amada thaijinduna tuminna lumduna laikhirami hekta yenglaki Bhoot ki sanafamdi sumangdani aigi nupigi lamsatpu khangdoklaki ahingi matamna usilaklabada ibelaisu mahausagi matawgum phuk hogoli magi napagi phamung aduda yenglami tumli boy haina khaladuna mamang thonglomda chumdring thokli sumang mayai aduda koilei leiduna leiraba matungda Bhoot Nupi amagi saktamda onthori aduga awanglomda paiduna chatkhirami lumduna leiriba tomchona magi nupigi saktam sing adubu loina urami
ꯑꯩꯅ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯂꯦꯗꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯡꯍꯟꯈꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯈꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯣꯜꯅꯨꯡꯗ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈꯤꯕ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯁꯣꯟ ꯑꯃ ꯁꯣꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯈꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯛ ꯊꯥꯗꯩ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯤ ꯆꯐꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯠ ꯇꯥꯅ ꯀꯥꯏꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯨ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯆꯦꯠ ꯃꯌꯤ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯉꯝ ꯁꯥꯟꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯤ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯤꯕꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯀꯣꯟꯅꯊꯪꯗ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯧꯔꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯇꯩꯐꯝꯗ ꯇꯦꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯅꯍꯟꯐꯝꯗ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯐꯨ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯕ ꯐꯤꯅ ꯁꯥꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯗꯤꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯚꯨꯠ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯂꯔꯤ ꯃꯩꯈꯨ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯉꯥꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯒ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯃꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯁꯦ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯔꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯅꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯂꯝꯕ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯈꯛ ꯇꯣꯝꯆꯧꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ ꯏꯅꯦꯁꯤꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯨꯝꯗꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯂꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯠꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯈꯨꯔꯥ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯇꯣꯝꯆꯧꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯍꯥꯟꯅꯒꯨꯝ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ